2021 hk'awꞈ June ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suhˍ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 25. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 25. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ maˇ k'ai jaˇ. 192 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Stanford University lonˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'awꞈ liꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ henˇ yaˇ Hoover tehꞈ meh ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ hpfuhˇ keu maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ nehˬ jehˬ daꞈ leh, liꞈ hkawˇ k'a pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ te-a leh hpu ca ve hk'aw lo cuˇ yiˍ hpfuhˇ keu-a tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ maˬ te g'a tuˬ awˬ pon, tiˍ hteˇ paˍ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ geh ca jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ ve aꞈ dollar 2000 tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw 2000 piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jehˬ daꞈ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ pawehˇ teˇ maˬ haˆ haˆ gu ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ lonˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ca nyi la ve chaw teˇ hpaˍ i ve pa taw, shaw g'a ve hpu chi awˬ, g'awˆ g'a ve hpu chi awˬ, dollar 1600 ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ ca dawˇ maˇ tawˆ-o. Cuˇ yiˍ hpfuhˇ g'a piˇ dawˇ leh pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te-a kaꞈ le, tiˍ hteˇ paˍ ngaˬ hpfuhˇ ceh-a maˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, tiˍ hteˇ paˍ ve awˬ hoˉ aꞈ 2000 piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ hkawꞈ 1600 tiˉ ca piˇ leh, 1600 yuˬ-a sheˍ, awˇ ha awˬ hk'aw leh jeˬ cha ve tehꞈ shawˍ-a. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui k'awꞈ ca hk'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ henˇ paˍ chi tiˍ hteˇ paˍ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ, nawˬ hui chi hk'e ceh ceh haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ k'o yaˇ piˇ loˬ. Maˇ hui-oˬ, hehꞈ 1600 ve chi yuˬ-a loˬ. Cuˇ yiˍ hpfuhˇ keu-a leh k'awꞈ caˇ heˆ k'ai loˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ga piˇ-a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ hpaˆ hk'e mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tiˍ hteˇ paˍ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ te paˍ chi ve awˬ, Poland mvuhˇmiˬ ve Prime Minister ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ taˉ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca caweh ve pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ laˬ ngaˇ shehˉ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, meuꞈ kuˬ kaˆ kuˬ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo caˇ ve dawˬ ve hpawˇ nyi paˍ awˬ hoˉ geh lo liꞈ bvuhꞈ piˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ a ciˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ hui sha hpawˇ lonˉ nyi shehˆ hkeh awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ keu laˇ leh, Poland mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ taˆ laˬ leh ca taˆ k'oˬ la ve ceˇ. Chi pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ laˬ ngaˇ shehˉ g'aˇ ve kaꞈ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve pa taw, chi ဝန်ကြီးချုပ် le Prime Minister teˇ taˍ paˍ yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, kanˉ chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, yaꞈ shi htaˇ yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ hui sha hpawˇ lonˉ nyi shehˆ hkeh taˆ feu laˇ ve awˬ hoˉ geh k'ai leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ lo awˬ hoˉ te chehˇ ve chi hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ liꞈ henˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ dollar 1600 ga piˇ taˍ ve dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui liꞈ g'a henˇ peuˬ-e ve, liꞈ henˇ peuˬ-e leh yaꞈ nyi kanˉ chi hk'e ve g'a ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ lo kanˉ te ve chi hpaˇ chaw a shu le k'o k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo 31 g'aˇ, 31 g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ taˍ ve, 31 g'aˇ ve president lonˉ hpehꞈ taˍ ve Herbert Hoover hpehꞈ ve law ceˇ. Herbert Hoover chi yawˇ သမ္မတ lonˉ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve caˇ ve dawˬ ve hpawˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ သမ္မတ lonˉ te taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, 1925 hk'awꞈ leh 33 hk'awꞈ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Ca dawˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, miˬguiˬ chi uiˍ jaˇ k'ai jaˇ taˇ dawˇ. Miˬguiˬ chi chi hk'e ve yoˬ, chi k'ehˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ. Suhˆ hkaˆ kuiˬ awˬ maˇ htoꞈ daꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ kuiˬ awˬ htoꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ hkawˇ kaꞈ chi a yehˇ ve yoˬ. ထင်းခပ်မကျိုရင် ရေခပ်သာကျိုမယ် K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chi uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ taˇ dawˇ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chi maˇ k'ehˬ ve mehˍ. Bawˇ shiˍ hk'e le g'euˉ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh caw law caw law te chehˇ ve pa taw, teˇ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ teˇ kaꞈ lo ngaˬ hui mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ hpehꞈ sha chehˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ ceh tiˉ g'aˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ sho chehˇ tuˬ yoˬ, shu hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi ve chi k'ehˉ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi shonˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi g'aˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ shonˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpu puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma aˬ htoꞈ ma taˍ cawˇ le. Nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ leh, haˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ ga k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ngaw ngaw maˇ cawˬ ve, ga laˇ ngaw ngaw maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw bon chaw maˇ mawˬ. Chaw bon chaw maˇ mawˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ bon uiˍ leh, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, g'a veuꞈ g'a deh htaˇ, g'aˇ paˍ hpehꞈ chehˇ htaˇ, bon nuˇ leh shonˇ paˍ hpehꞈ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, maˇ jaw hpaw e leh hk'a lehˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, nawˬ kaꞈ chi beuꞈ bon uiˍ leh g'aˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o bon nuˇ leh loˍ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ ca k'oˆ maˇ g'a ve miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သံသရာ cycle cawˬ chehˇ ve, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law cawˬ chehˇ ve, teˇ cawˬ maˇ heˆ k'o teˇ cawˬ nawˬ geh ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ tehꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ tawˇ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ ehˉ aꞈ paw-a ve chi chehˇ maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ ceˇ. Piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo chaw hk'awˇ teˇ moˍ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ chi teˇ moˍ chi hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˆ leh, hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ mawˇ htaꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve chaw hk'awˇ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaˇ ehˉ chi ve haꞈ lo diˬ jaˇ. Paw-a ve kaꞈ maˇ maw sheˍ law. Mehˆ hpfuhˇ nyi k'o kaꞈ sheˍ lehˬ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma chi ve htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te, taˇ yaꞈ hpehˇ piˇ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, chaw hk'awˇ g'a mawˬ-a kaꞈ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a lehˬ ca hpaw vaꞈ taˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ 30 hk'awꞈ hpaˆ hk'e ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo cawˬ ve oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve gawˇ laˆ gawˇ tawˆ hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo, chaw shehˆ g'aˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw lo awˬ kaˍ lehˉ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ leh, awˬ jaˇ hpawˇ lo ve nyiˇ g'aˇ lehˬ chaw hk'awˇ hpehꞈ ve. Chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve mehˆ laˇ, shu htaꞈ ga piˇ mehˆ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ leh ngaˬ hui g'a haˉ ga laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ yawˇ htaꞈ oˇ hk'e taˇ k'oˆ, yawˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, nyi ma awˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ leh g'a hkanˍ ve. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh yaꞈ la htaˇ gaˬ k'o ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ponˬ laˬ ve 30 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ kuiˬ awˬ lo ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ taˉ yaw ve hk'e le, chi teˇ pawˆ laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ suh ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi ve a poˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, nawˬ geh lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ naˉ ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, tawˇ naˉ ve 11, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Nawˬ chi teˇ hkui maˇ loˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ loˍ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Shu tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi nyi te leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dawˇ nawˇ-ehˍ te leh hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ga piˇ-aˉ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ca htoꞈ hpuˇ-e ve pa taw, ga piˇ-aˉ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ, nawˬ ga piˇ-aˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ca dawˇ leuˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ bon yawˇ nyi ma hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ cuˇ tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ ca na la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te-o, chaw htaꞈ taˇ te pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te maˇ heˆ, shaˉ hkiˆ taˍ kaꞈ shu mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai k'oˆ ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi, oˇ chi ve ngaˬ te g'a-oˬ ve yoˬ neˬ. K'oˆ k'o, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ haꞈ, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e le haꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ na. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ neˇ chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ na leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaꞈ sheh liꞈ hpu shiˍ paˍ naˇ laˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Ca ga piˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve, ca ga piˇ-oˆ. K'o k'o teˇ nyi teˇ nyi shu loˍ ve a nyi leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh taˇ heˆ leh ca ga piˇ toˆ-e tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve hpaˇ ga piˇ paˍ kaꞈ taˇ heˆ leh ga piˇ tuˬ te toˆ-a ve maˇ heˆ-aˬ. Taˇ kaˍ te tuˬ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve taˇ kaˍ te ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve, yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ maˇ jaw hpaw-e leh ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lo ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca htoꞈ hpuˇ la ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. India Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo ve mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ hpehꞈ taˍ ve Mahatma Gandhi yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ geh lo nawˬ maˇ yehˇ cawˇ cawehˬ ve mawˇ cawˬ chehˇ-a k'o, oˇ ve lehˬ shu ve mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ to hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, nyi a nyi ngaˬ hui loˍ cawˇ dawˇ leh ngaˬ hui vuiˬ keu-a ve, ngaˬ hui loˍ cawˇ dawˇ leh yuˬ teh ve mawˇ teˇ hpaˍ yehˇ cawˇ-a ve laˇ, maˇ yehˇ cawˇ-a ve laˇ. Oˇ ve a ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ veuꞈ cawˇ cawˇ-e veuꞈ k'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ, maˇ yehˇ cawˇ cawˇ-a ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ hk'aw teh kuiˬ-a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, veuꞈ gaˇ kaꞈ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve, yehˇ gaˇ kaꞈ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi ve a k'oˆ chehˇ ve Gandhi k'oˆ ve, nawˬ geh lo awˬ leuˉ cawˬ chehˇ htaˇ shu geh lo loˍ chehˇ ve mehˍ tehꞈ Gandhi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve chaw te chehˇ ve k'o, teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ ga laˇ tuˬ, k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ nyi le le, maˇ hkawˇ k'o အမှတ်တမဲ့ဖြစ်ဖြစ်, မှတ်မှတ်ရရဖြစ်ဖြစ်, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ mawˬ-a leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ-a leh te ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. A poˍ yehˇ teˇ maˬ cawˬ ve, suhˆ hkaˆ paˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ suhˆ ca hkaˆ toˇ-e ve yoˬ. Suhˆ hkaˆ maˇ g'a sheˍ kaꞈ, heh puiˉ hk'aw lo lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ leh paˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ caˇ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ oˇ ve lawˇ pfuhˍ chi ve htaꞈ caˉ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ leh iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo, naˍ bawehꞈ iˉ kaˆ fiˍ-a ve mehꞈ g'uꞈ pehˍ paˇ lo zaꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve iˉ kaˆ yuˬ leh chi ve htaꞈ tawˍ haˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te-a lehˬ, yawˇ suhˆ hkaˆ leh k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ suhˆ ca k'awꞈ hkaˆ ve teˇ yanˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ haˍ kuiˬ miˬ paˆ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo pu ce leh, mawˇ hawˇ hkui sheh kaꞈ naˬ jaˇ leh taˆ la maˇ gaˬ hpehꞈ htaˇ, yawˇ g'aˇ teꞈ kuˬ ve ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh chi yawˇ a mawˬ leh, oˇ yawˇ a iˉ kaˆ tawˆ a laˇ ve dawˇ leh, hkuiˉ zuhˬ chi ve kaꞈ teˇ pawˆ oˇ lawˇ pfuhˍ paˍ ca k'awꞈ shiˍ laˇ leh, lawˇ pfuhˍ paˍ leh hkuiˉ zuhˬ chi ve yaꞈ la leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ lehˬ miˬ paˆ k'oˍ hk'aw pfuhˇ ce ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ poˬ tawˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ-oˆ, te piˇ g'a ve hk'e te piˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ nawˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ dawˇ law a kaꞈ, nawˬ leuˉ baˬ kaꞈ, oˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hpehꞈ chehˇ ve. Miˬguiˬ chi lehˬ k'ehˬ jaˇ uiˍ jaˇ, maˇ htoꞈ hpuˇ e taˍ tehꞈ taˇ dawˇ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ taˍ-oˬ dawˇ leh nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan te leh shu htaꞈ teˇ pawˆ nawˬ te aˉ piˇ k'o, suhˆ hkaˆ kuiˬ awˬ maˇ mawˬ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ kuiˬ awˬ mawˬ k'o hk'e le, chi teˇ ceuˬ k'awehꞈ maˇ mawˬ kaꞈ, oˇ teˇ ceuˬ k'awehꞈ k'awꞈ mawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law cawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ chi maˇ k'ehˬ-oˬ, k'oˆ ba jiˇ g'a ce ce le. Miˬguiˬ chi lehˬ chi k'ehˉ ve, nawˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, tanˇ piˇ g'a ve hk'e shu htaꞈ hk'a leh tanˇ piˇ-oˆ. Ga piˇ g'a ve hk'e shu htaꞈ hk'a leh ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ te g'a k'o, te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ga g'a ve hk'e hk'a leh ga piˇ chehˇ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ nyi leh ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh hiˆ nawˬ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ le htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, miˬguiˬ chi uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ mawˬ taˍ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, loˍ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ chi lehˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e te cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw, shu htaꞈ ha k'aˉ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ ga piˇ taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui shu ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ ve k'o, a hk'e leˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ a hk'e leˇ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve tiˇ ti lo hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve htaꞈ htoꞈ hpuˇ la ve teˇ pawˆ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.